amene simunawerengepo ripoti la ku ngozi ya kumwaza muliwerenge. Akanakhala kuti anthu ajagwira ntchito yabwino bwezi Malawi lansa kuti okay zimakhala ngati bwezi tikuyionera nkhanicha kapena tikuyionera ngozi chaikuchitika. Kodi ngozi imene akunena kuti tikuyenera kuchitika nditi yomwe yakuchitika ngawayi nanga ripoti limene akulikamba umu lila kumwanzali nde ripoti liti zikuonekatu kuti tu agwidwa njakata anthu aja agwira njakata ayambaso kuligwira ripoti lija mlowota alipereke kwa ife a Malawi. Kodi boma ili likufuna kwenikweni lititanthauzire chiyani? Kodi boma ili likufuna kukonza zotani? Kodi tinene kuti anthu amene akuganizira kuti chinali chiwembu akunena ndi zoona? Kodi akufotokoza ati kuti zikuoneka kuti nthawi ina yake imene ripoti limene lija lisanatuluke limene analemba ku Germany zikuonetsa kuti tu panali kampungwepungwe pang'ono pamene achakwera adapitatu ku Germany tu ripoti ija isanatuluke. Kodi amakatani kumeneko? A Sylvester Namiwa abwera poyera ndipo aupseza kuti wina mbonaona. Kodi a Sylvester Namiwa achita chani? Tatiye ntionereni zimene a Sylvester Namiwa anayankha pamene amachita press briefing ndi atolankhani. Kodi anayankha mafunso atolankhaniwa motani a Sylvester Namiwa? Ndani kuti Ajaba Alide si munthu wamba ndi judge wa ku High Court ndi akuziwa kufunika 1 2 ndibwereze kuti mosakakamizidwa Amalawi City maziwanso Ajaba Alide anatulusa uthenga wawo kunena kuti chakomera president kuti report chati upase. Ndiye mwina timafuna mwina atuuze kuti kwakomera kolera president ko amathandauza chani. Ndizanena kuti kwanga kuti Malawi muno ifota Malawi timadeka kwambiri asogolera athu amatitola kwambiri. Ifa zimene ziyasiga chitiko kwina kuli konse. Simungauza anthu zinthu mamawa masana mukasinthe. Choncho ife chimene tikufuna ife tiona kuti tiwerenge line by line, koma by koma ndikena tiyambe. Nditu Amalawi musapeneke nditu tingalula zimene zija. Ndifake tayambapo pano kuti zopanda pache angotichedwesa angotonongera nthawi iwonso ma commissioner atayanso nthawi yawo. Unafusa kuti kodi mukukondwera ndi zimene zili mu report imo. Ndinakali kuti zimene tikuyankhula pano ndi zimene tamva. Zimene Amalawi akukambirana. Koma Amalawi ene akewo akunena kuti palibe mayankho awo sanayankhidwe. Ndiye tinena pano kuti apa timayembekeza izi, apa timayembekeza izi, apa zimatere. Fa report iyo ntchitoyo amagwirira Amalawi. Ndimafuna tinene apa kuti amene simunawerengepo report la ku ngozi ya kumwaza muliwerenge. Akanakhala kuti anthu ajagwira ntchito yabwino bwezi Malawi lansa kuti okay zimakhala ngati bwezi tikuyionera nkhanicha kapena tikuyionera ngozi chaikuchitika. Koma lero abweresa zinthu zina kuti ayambanso kuzisusa okha. Ifo tinena kuti chete uyu ayambanso mwalikwira report licha. Zimwezo zotitolanso ndiye kuti mmene tikuyankha apa ndifikeso pa nkhani yonena kuti mwanena kuti ati human error ndi nyengo. Ndikatere njeni khanso kuti ndayamba kuyankha ndinakale kuti ifaside ditiyankha. Fa commission kuti aisankhe ife ndi amene tinanena kuti tipita pansewu. Koma ulendo uno tipitanso pansewu koma zifukwa zake sitinena ya. Tikudikira kale report tiwerenge. Chifukwa pano patikanena kuti pakuti akatere sitikuzowa kuti report ndi ndani. Sitikuzowa pano akupanga chani. Anthu awa ndi akachali. Ulamu wote kutalaza chakwera chiyambire ndiwo mafia. Ndi usogolona kuti umasusana kwambiri ndi mbusa. Samapanga zinthu zina kuti zoti anthu kumakhulupirira. Umboni ndinawo. Amalawi somboni ali nawo. Ndiye kwa amene mwakutira ndi report mukhali chete. Because that's none of your concern. We are discussing serious matters here. We are talking of the whole life of the sitting vice president, the life of the former first lady. We are talking of lives of serving servicemen and women, including seasoned civil servants. Ladies and gentlemen, it's not a job to train a soldier. It's not a job to train a police officer, let alone should be entrusted to provide safety and security of a VVIP. Ndiye ndibwereze kuti ngati mugenza kuti nkhani mupangira nthabwala, ngati kuti mugenza kuti nkhani mupangira muchukirapo, you are missing the point. Amalawi akulira andi pa 14 Amalawi mbiri sanali nsimu. Chifukwa chonena kuti sadakhulupirire
kunena kuti commission imeneja imene muli azibusa ndi ansembe ikanabwera kumapanga nthabwala ngati zimenezi. Pali woyankhula zinthu zosiyanasiyana Professor Lumumba amanena kuti mukamfunsa munthu kuti mwapanga chani akamatenga 15 minutes mungozoota ngolubwa palibe chimene mwapanga. Ndiye mafuna ndifunse na Malawi report imanena yanawerenga mawazi angati mafunso amene anayankhidwa ndi angati kuti tola chibwana zikomo kwambiri mafunso abwerepo. Mredio mwakalimba ndithu statement yanu kumapero kuti mutengapo action ngati mwina sabweretsa poyera report limeneli ndi action yanji imene mutenge komanso mwakambapo kuti makamaka mwafikira a commission amene akwalembera mwina kalata kuti tikufuna izi monga bungwe la SIDED kapena aka ndikoyamba kuyankhula mwina ndi anthambi imene panga commission kakwaya zikomo kwambiri. Pali kachibwanabwana kamene kamachitika m'Malawi muno kuonera kuti ikakhala kuti nkhaniyo sikuwasangalatsa kapena ikakhala kuti nkhaniyo sikuwakomera anthu amanamizira kusanamve. Kachibwana kamene kakanaoneka sino lake anthu adanena kuti utawuza siyakwera kudwala tinaona kubwera pansewu kumapanga ziphiri goligo zachibwanabwana msogolo wa dziko mkulu mbusa. Ndiye nkhani iyi sitikupita kuti pakhala kachibwanabwana ya mmene tikuyankhula ndinu mu uthenga wa Afrika. Ngati mukukumbukira bwino mukaone uthenga umene anatulutsa Jabaa Alide ananena kuti final periodic kusoi akati final ndiye kuti kuliso communication ina tindithandizani mwina ife chizungu chinatipeta mukayangane chikalata chimene analemba Justice Jabaa Alide lachisa loweruka pa 14 December 2024 ananena kuti final periodic kachani communication kandi chani mukuchidziwa. Technically commission of inquiry I stand to be corrected. Mmene anaipanga muja ntchito yawo imatha kuti atipase report. Ngati mukumbukira bwinonso ananena achakwera kuti report imafunika pa 30 November. Nde kenaka tinaona anabwera ndi update. Jabaa Alide omwewo ananena kuti tapempha kunena kuti ntchito ija inakula ndiye mutipase masiku. Ndiye tikuganiza kuti mmene amanena kuti report itatheka report ilo nkuti ili report. Ndiye zikudabwisa kunena kuti kodi ndiye tikamalemba kalata tizilemba kuti chani. Koma ndikuganiza kuti uthenga umene tili nawo pano uthenga umene tikupereka pano wapeza fa uthengawo wachokera kwa Malawi. Koma ngati angafune kuti talembere kalata ife ndi ayani talembera kalata koma zimene tikuyankhula pano akunena ndi Malawi. Koma simayeneka kuti nkhani kuti tizidyesana njomba chifukwa nkhani Malawi amadikira akanakhala kuti Dr. Lazarus Chakwera amalamulira dziko lino muonadi ni muopa Mulungu zenizeni siku lomwe lija amene amalengeza kuti dziko lomwechitika ngozi siku lomwe lija akanakhaza commission of inquiry. Matonse tikuziwa kuti Dr. Lazarus Chakwera amapanga ulamulo wa njomba. For the first time we have seen a mafia government. A government where the police shamelessly shielding criminals, panga wielding criminals, at the same time torturing innocent and unarmed protesters. We have degenerated into a citizen where the sitting inspector general is blaming innocent and unarmed protesters at the expense of criminals. So, ndalifanya kuti Malawi tuwasamantike ziko muno ndamene tili kunja we should be worried. And our worry is not enough. We should stand up for action. We should preserve this integrity. We should preserve this democracy, and we should preserve the image of this country. Because we have got leaders that does not care a dime about their own credibility. They don't care about the image of this country, and they don't care about the legacy that they are going to live in office. Now, because it is said that the power of the people is greater than people in power. Kulero kumphamvu zimene ali nawo Dr. Lazarus Chakwera tinachita kuabwereka ndifake lero sakukhala Dr. Lazarus Chakwera sakugona lero akuyenda kumapita kumakonda kumapereka ufa kumatani pamene nthawi inalipo yoti apereke fertilizer anasankha kupereka fertilizer kupushani nthawi inalipo ifaside takhala tikuyima nthawi zonse kumalangiza Chakwera apa mutere lero dziko lafika pona kuti there is nothing which is literally working in Malawi. Talk of anthu akudya chitezi mafuta kulibe forex kulibe ngani ya fertilizer sakukamba kuina kulikonse. So lero sakuona tu chifukwa yani afuna mphamvu zathu. Ndiye ndinene pano kuti anthu atatulukira amatitola chifukwa chokuti tikangovota munja timakhala chete kuyang'ana uko. Ndiye pano pati kubweresa project kubweresa initiative kuchokera ku SIDED that should hold duty bearers accountable.
aliyese pano pamene ndi mpando wa boma ayembekezere kuti azimva kuyabwa pamene wakhalapo. Life won't be the same. Kwa okhawa amene akugwira ntchito muonani akupanga chinthu mumtima upoyera amenewo they okay. After all, the principle and wording of section 12 of the Republican Constitution is very clear. The power to govern derives from the people of Malawi, and the one exercising that power does so on trust. I mean, how do we trust someone who changes tunes every 5 hours? Mamawa akuti ripoti ndanena kuti lipite kwa Malawi, Mazulu akutumiza text kuti ripoti lisapite kwa Malawi. How can we proceed like that? And my friend ukuze ndana Malawi, ripoti ili achakwera nali nalo la chinani. Mose mena manena kuti ripoti amaliwerenga paja achakwera nali nawo kale. Umbono ulipo ukirika. So nkhani yakula mdziko muno ndi achibwana yofuna kumanamizana. Zikomo kwambiri. Action, yes. Action yo imakhala last resort. Fanda ndakale kuti mphamvu zimene totaza sakwera kulamulira, mphamvu zimene nduna zawo zile ali nazo, ayinakenda Malawi inu ndine ndamene kutimvera pano ena kutionera. Ndi acha timango abwereka. Ndiye zimadabwisa ndipo zimamvesa chisoni. Ifa munthu ukantuma kuti ambwana ukandikulire machesi. Iye asakabwerese nchere. Akatire munthu amene yakupanga zake. Ndiye no action tipanga koma sitikukonga. Tifuna ifisi action. Tifuna report. And sikuti ife timakunda so tikuzipwirikitia. And kumapanga so demonstration sikuti so imakhala ntchito yokweka ya. Pamakhala ma expenses. And mukapanga ma expenses aja kena kanso azibweresa zikwanje. Ndiye timene tikufuna ife ndi report ananena okha atipase report. So ngati samva popeza mabwana ndife iwo aja tima alipira ntchito mwezi mukaona akuyenda achena drama zathu mukaona kwenda ndege drama zathu china chilichonse we literally pay for him. In fact the president doesn't pay tax. So amangwene udazimva zonena za ife. So we are calling the shots. Ife ndi mabwana ndiye tukauza kuti report yo mutipase ngakhala kana kakuti sana nene zimenezi ya report amapangira Malawi fa drama zimene apangira siza achakwera. Drama zimenya sisa Richard Chimwendo Banda, drama zimenya sisa zikhali ngoma, drama za Malawi. So we are saying kuti report will make it public and today Malawi akulifuna. Kwinaku ndiye tizina bota nyozera ndiye tione sibone kuti mwino kwa mphamvu ya ndani. Koma sinkhani ya mpikisano ya. Yeah, ngandona kuti this is a civilized society, this is a democracy that is complete with set guidelines, laws and regulation. Yeah? It is only in uncivilized society pamene anthu amafuna kugwirana gwirana. And tizomvesa chisoni ndi manyazi kuti Dr. Lazarus Chakwera azikachita njomba pa imfa ya South Close Chilima. Ndi manena sana susepo akanapanda Dr. South Close Chilima achakwera sakana khala ku State House. Lero kula barometer uko imene ikupunisa ikupanga proof zimene zikuyankhula pano. Ndiye munthu amene anachita chabwino sungambwezere choyipa. Komanso panalibe chifukwa chonena kuti azikapanga njomba chifukwa kuti iwowo tinapasa mphamvu zoti agwiritse ntchito. So pa nthawi imene Malawi amayembekezera kunena kuti mwina the president will come into his senses. This is what we are saying. We cannot proceed like that. No way. We refuse to be taken for granted. Ndizikanga ndizibweza koma chifukwa kuti sindifuna kusiya funso losa yanga. Ndikunena kuti pa Chingereza amati preaching to the choir. Siti mayeneka lero kuononga ndalama ndi nthawi kukhala pano popanga press briefing. Akanakhala kuti adindo atu samatitola. Fa ajaba justice jaba alide mosakakamizidwa. Ifeso siti maziwa aso kuti report ilo agwizana yanda achakwera. Adati uza kuti report ilo afuna lipekedwe kwa Malawi koma ife timaziwa Amalawi ambiri amaziwa kuti akutinamiza. Njelero apanga njomba ndipo kitabwera pano ndiye sinkhani pasana nthawi ya report timalifunazo ovuzana. We need this report as of yesterday. Ndipo libe sifuri tizipelekaso nthawi ya chifukwa atiuza kuti ntchito agwira. Chete sausanya koma suyo. Okay. Chilipo china chake
kuyembekezera kuti chitulumbire mu report imene chifukwa tikukhulupirira kuti imene inakhazikitsidwa commission of inquiry imene inali open kuti anthu amene ali ndi maumboni apititse kuti report ikamadzatuluka izakhale kuti ikuchita cover zinthu zonse zimene zapezeka ine kuti mina mwendo umboni wa zina zimene zinachitika zimene mu report mulibe angabanji sinapereke pa nthawi imene kafukufuku amachitika. Ndathokoza ndinanena kuti sindifuna kusiya funso ndiyankha ndinanena momveka bwino pompano kunena kuti koyambirira komwe komiti ja anthu ananena anati sanayikhulupirire anthu amayikayikira kwambiri moyang'ana nkhope ndi anthu amene ali mmene muja ndi ubwenzi wawo ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chimene chikulamula cha Malawi Congress Party. Ndifake tidapita mmene muja ndinanena kuti ine ndikupita mu komiti iyi ndi mafunso onse amene amalawi ali nawo, koma popeza kuti anthu anati anafe chikhulupiriro njira yokhazikika yabwino kunanena kuti tipange zinthu zapoyera ndi adasankha kukana ndeti madaba kuti akubisa chani. Chachiwiri ripoti lija ntchito yonseja amagwirira amalawi kuti mayankho awo atani mafunso amene ali nawo apeze mayankho. Ndeti mafuna kuti maweresa amene muli pano mupite mukapange program mukasegule malaini mukafunse kuti anamiwa kuti ripoti lija nilopanda pache mwangutangotaya nthawi tangotaya ndalama kodi anamiwa kunena zoona ndiye mukaone mmene zichitike. Fa ife sitimangoyankhulapo timayankhula zimene amalawi akunena. Mukanena kuti munali zinthu zimene munapanga ndanena pompano momveka bwino kuti chimene tikufuna ripoti ndiona kuti tione kodi zinthu zimene tinalipinda kapereka kodi mafunso amene amalawi anafunsa ayankhidwa. Chifukwa zongoyankhula mwaona posedwa pompa at times analemba nkhani kunena kuti anthu aja akuti adamwalira ndege isanafike pansi itafika pansi adamwaliranso kusonyeza kuti anthu anyamwalira kawiri. Kwalembedwa nkhani kunena kuti anthu aja apeza kuti magazi adalibe. So lero ayamba kusintha kuti sinatere. Chifukwa tinena kuti ripoti umene iliko kodi akutani nayo masiku atatu. Chifukwa tikuganiza kuti mmene mabwera muja limene litatha ndiye tifuna akatipasa ripoti ndiye tikaliwerenga ndiye tiuze kuti ine anandiyitana ndinapita ku commission ndinawuza izi umboni wake ndi uwu ndiye tikamayangana mu ripoti mu zinthu zomulibe. Chinthu china chimene ndifuna ndauze kuti Lazarus Chakwera komanso achabali ndauze kuti amalawi ali ndi information. In this era and age, you cannot dupe Malawians. Malawians are not daft. Malawians are not daft. In this era ya technology, mwina kana kalapo 1983. Bolani. Komanso mukakapita mukakawerenga ripoti la kungozi ya kumwanza ija. Mukaona kuti chilo chose chinabwera pambala mbanda. Apanso, I would like to assure you. I would like to assure everyone. Kuna kuti you cannot get away with that. Mizimu ya anthu 9 singapite pachabe. Mizimu anthu ena amene muja anali they were literally a soldier of the Lord. They were serving the living Lord which we're not going to disappoint. And Mulungu wathu sakhala chete. Ndikuziwa anthu ambiri malawi muno zina la Mulungu timalitchula pachabe. Koma I would like to challenge you kula malawi ena kuti amagwada pansi and Mulungu listens and amayankha. Tikatenga route imeneyo yoti tipemphereyo ndiye zitaoneke mziko mwezioneka. Koma surely or slowly we are getting there. So kula anthu ena amana mizira zina la Mulungu koma tifuna ndikuuzeni pano ndithu kula anthu ena amapemphera akagwada Mulungu amawapasa. Choncho tifuna chilungamo chiyende ngati madzi. Koma mzimu wa malemu Saulo Scrolls chilima will not go in vain. Someone will pay the price. And sikaleso ya. And I stand by my immediate reaction. That is a sham, a waste of time, and a waste of resources.
kuja kunali ma recommendations amene kwakukulu anakankhira kunena kuti panali vuto la zanyengo kutenga kuti akuti ndegeyo inayendanso dzulo lake kukasiya thupi la malemu Ralph Kasambala komano anthu amene anayendesa ndege amene andithu akumbukire zinthu ngati zimenezo komanso amanena kuti mwina panali kulekerera kumene kunachitika. Ndikukhulupirira kuti achibale anthu pa tsiku limene lonso anali akumvesera kwambiri mwachidwi ndi ripoti limeneli ndipo mwina zitha kukhala zinthu zowawa kwambiri potengera kuti azimva zonena kuti munthu onena kuti pachichewa palima onena kuti wakufa sadziwa kanthu komanso sangayankhe. Ndiye mwina ngati bungwe la sideti mungakhale ndi kutanthauzira kwina potengera kuti mwina achibalewa padakali pano maso awo sakuyang'ana kuti nanga angayankhe ndani potengera kuti zitha kukhalabe zowawa kuti wachibale wawo anapita kapena ena akupangidwa accuse komano sangayankhe. Kodi ngati bungwe la sideti mungapereke mayankho kwa anthu ngati amenewa? Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Eagle FM. Ndikufunanso ndikutengereni pambuyo kuti isanatuluke ripoti la akaswiri za ndege aku Germany. Dr. Siyakwera anapita ku Germany. Ndifuna ndibwereze pano kuti ripoti isanatuluke achakwera anapita ku Germany. Ali ku Germany konko ndikwene tulankhana na afusa kuti ripoti ili bwanji simu kwa Malawi anayamba pakala pamenepo kuzipaka. Kenaka anachita manyazi ripoti tiya analitulusa.